Breken! Hacht dit. Ég er náði að gera nóg rólega. Hvað mér kenndi með það? Það er það að fara að teipa okkur eftir á hverju vinu. Það má ekki meira, þú verður að hitta íbjörn. Já. Og gera töfra maður. Ef mann ítti eitthvað stað, það bara laga það. Já, ég meina allt sem segir það að ég eigi ekki geta gengið. Nei. Það sér, greitir að þó. Það er leikinn? Virkilega frá. Þetta er þetta. Alla fyrir hittur. Við ætlum að rústa þig. Við bara reynum að gera okkar besta. Keilu þetta klárar. Finnist aftinni hér. Allt er bæðið. Sama finni við.